Khai le guai, Pasian thupha piakna hangin ah ei teng kimu kik thei hi manin ah lungdam mahmah hang e. A masa pen in ah cidamna hong pia le hih bang hun pha hong pia Topa min phat masa hang e. In thu nihna ah, hun manpha lian mahmah khat hong tun ngiat i thunget kikhop nading hih bang a ei teng kimuh khop nadingin ah hun pha hong pia ngiat na man loh kongkal uh maw. Zingtung tawh nitak khuamial tawh hi. Tua kikal teng a hun manpha ngiat hong hanciam tantan in ah hong lut tantan na hih man un ah, a masa in ah lungdamna thu hong gen nuam ing ei. In hong pai teng khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat hen la, i omna khempeuh ah mapaina, daupaina, gualzawhna, cidamna, manawkzawhna, matutzawhna, Topa in ah i omna munmun tek ah, i omna gam tek ah, i omna khua tek ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat hen cih tua thu masa in hong gen nuam ing ei. Amen. Tuni hun paizia ding pen ken chairman hong sem ning in ah, hun hanthotna hong pia ding pen Sia Go Van hi in ah, Sia Go Van in den ciang hun hong zang in cin. Tua khit tak ciangin ah, teci panna a nei nuam i om le maw, tua teci panna hi nu in tua ciangin ah thungetna pi khat zong nei to leng cih khat zong lang ei. In tua teng hong pulak masa ning ei mate. In tua le tuni i bulphuh ding kikhopna, biakpiakna kikhopna khat masak nuam hi manin ah, tua i bulphuh ding Lai Siangtho kong teel pen Samuel Masa a lian 1 a neu 15, i thungetna, i tatsat loh thungetna, leitung bup Zomi tatsat loh thungetna, i thulu a i teel pen tua hong sim ning. Samuel Masa a lian 1 a neu 15. Ahi hangin Hannah in dawngin, hi lo hi, ka topa aw, keimah in nakpi takin a lungkham numei ka hi hi. Lenggahzu ahi a, khamtheihzu ahi zongin ka dawn kei hi. Topa mai-ah ka lungsim a sungkhia ka hi hi. I simkhiat kammal tungtawnin ah Topa in mimal khat ciat adingin a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. In hih thulu a i neihna in zong i theihsa tek ahi hangin ah tawm khat tha i lak kik ding ah, Hannah in a lungsim takpi sungkhia Pasian tawh kiho, kei Pasian tawh kiho in. Hih Lai Siangtho danin en lian leng pongman hi het lo, ama i omzia thungen maimaite dan hi het lo in ah, a lungsim takpi tawh thu ngen in, tuhun pau leng kamtuam khawng tawh ahi zong maw, kha sungah nakpi taka kibual hi ve maw. Siampipa mahmah in zong hih dan thungen mu ngei ngiat lo ahih tak ciangah a kiangah pai a, a bang cih na hiam, a zu kham na hiam, an kham na hiam, nek nei na hiam, a bang hi mawk hiam ci a. Kei tua banga zu kham nek kham nei a, zu kham a om hi ung. Topa mai-ah ka lungsim takpi sungkhia hing ci-in a dawnkikna kam i thubulphuh ah i lak ahih mah bangin, i thungetna ah zong ci leng, i deihna, i lunggulhna, Pasian mai-ah i lungsim takpi i sunkhiatna tua lunggulh pen i hih mah bangin ah, tua hangin ah, hih a thu a bulphuh hi hang. In i thungetnate ah zong pen thakhat thu in ah i thungetnate hong kidawn hun zong om kha manteh, a lamet huai lopi zong a ngenngen zong hi kha mai ni. Ahi hangin ah i lunggulhna teng, i lametna teng, i upna teng, i haksatna teng le ei mahmah in hi zo nawn ngiat lo i hih manin ah Topa hong huh in, Topa nangman hih mun santakah lam hong pi in, ka thungetnate uh, ka lungsim uh, ka haksatnate uh, kong pulaknate khempeuh Topa nangman hong dawng in ci-a, i lungsim i pulak khiatna, i lungsim tawngah om teng khempeuh midang kiangah genkhiat, pulak khiat le mi tung khat peuh a huhna va ngen hi lo in ah, i minam a ding, i gam a ding, i mipihte a ding, i gam a ding, Pasian a ding hi ta leh i mipihte a ding a i thungetna hun a, i bulphuh ahih mah bangin ah, tuni in tua bulphuh in ah, i thungetna hunte Topa in hong tonpihna zong lungdam hang, Pasian in maban hong panpih toh lai nading cih lunggulhna tawh, thungetna a nei toh hi in ah, tuni pen ni 500 le ni 90 kua le ni khat a phak ni hi lian ei tuni maw. Hong kihel teng khempeuh lungdam mahmah hang. Ei mimal khat ciat in ah ei panmun tek ah citaktak le kuhkal takin thu i ngetna hangin i thungetna tun hi ciangah pai tu. Mai Nipi ni ciangin ah ni 600 a cing sinsen ding hi mawk ai ve. In Pasian hong ompihna lamdang sa mahmah hang. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam hang. Thu nihna ah no na omna mun pan un ah na hun uh pan lo kawmkal pi mah in ah ka thunget hun hi, ki-at hi ei, ka thunget hun hi ve ci-a pai tantan na hun uh khen tantan a na omna uh hangin i thungetna pai toto hi cih tua a masa nong pulak nuam ni. In ken thungetna hun kipatna nei ning aw. Topa nangmah hehpihna hong phat ung. Hih ciang dong nong tonpihna, hih ciang dong nong kithuahpihna le hih ciang dong nong tunpihnate a beisa ni 600 kim teng, ni 592 sung ka lungngaih kik tak uh ciang Topa lamdang sa ung. Hih ciang dong nong tunpih dingin zong kilamen ngam kei ung. Hi mah ta se leh Topa nangman a beisa hun in ah haksat gentheihna khempeuh tawh Topa nangman hong kipelhsak in. Tuni in cidam takin ah Topa Pasian nangma min tawh tukhawm in, khawlkhawm in, thungen khawm ding, kikhawm khawm dingin ah Topa hih ci bangin ah hun pha hong pia ngiat na hih manin na tungah lungdam thu puakin hehpihna hong phat ung. Amen. Na minthang in na vanglian semsem ta hen. Topa, tuni in ah Zomi teng in ah Topa nangmah lunggulhna tawh ka lungsim uh sungkhia, ka lametna uh, maban a ka deih ka sak teng khempeuh ahi zong, tu hun lian laitak a ka deihte uh ahi zong, Topa Pasian nangma kiang kong pulak tak uh teh midang kumpite hi zong, uliante khatpeuh kiangah thungen a a va pai hi loin, na khempeuh a bawlsak, a piangsak Pasian, hih theih loh a nei lo Pasian, na khempeuh na tate tungah a baihsa hong koihsak leh Topa, tua mun santak ka tun zawh nadingin ah nong kauh upnate Topa Pasian mimal khat ciat in ah Topa ka neih zawh nadingin nangman a tan thupha hong pia ta in. Tuni a hih mun santak a kikhawm khawm dingah hong pai mimal khat ciat tawh nangma vangliatna Topa a thakin hong sungsuk ngiat in. Na Kha Siangtho in hong tonpih in. Hih hun Topa Pasian aw, nangman mihing kimakaihna hisak lo a, nangma Kha Siangtho ngiat in hong tonpih leh hih hun sungah Topa nangman kul le kitangsam na sak thute hong pulakkhia in. Ka thunget nadingte uh Topa nangman hong dawng in. Hih hun a kipat a laizang a tawp dong nangma tonpihna, nangma ompihna nong muhsak ding le nong gualzawhpih ngiat ding lamen le lunggulh in. Sihna pan a hong tan ahi Topa Jesu min siangtho khat bek suangin ah na kiangah hehpihna ngen hong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hang ei le. Tua le guai kitheisa zong kei sam napi ding hangin ah tawmkhat kimeltheihna i pulak kik dah aw. Keimah nong pan pah ning in ah, kei ka pianna Tedim pan maw. In tun tulaitak ka omna Landan ahi in ah, tulaitak in ah Pasian huhna tawh ko pawlpi khat Kawlpau tawh na na nei ung in ah, ka pawlpi uh zong kum 20 a cing hi ta Pasian huhna tawh maw. In ka innkuanpih nu pen Leipi a Sia Lui, Sia Thuam Thang i tanu maw. Tua tawh hi kiteng hi ung in ah, Pasian huhna tawh tapa nih nei, ka tapa u zaw kum 14, a neu zaw kum 8. Tua tawh Pasian hehpihna tawh ka innkuan in ah Landan ah om hi ung in ah, tua ko innkuan mai maw. A ban takin a guai khat khit khat tom kim cingin i pian, koi pan i hi hiam, koi pan a pai a tulaitak a gamdang a omte bang maw, i khualu i omna koi pan hiam cih kigen cian leng zong ut hang ei. In a ban hong zom vua le, Sia Go Van in nang hong zom pah uh le. Kei ka min Go Van Mung hi ei. Kei zong Tedim pan mah hi ing in ah, tulaitak Florida ah, Pensacola ah ka innkuan un ka om laitak uh hi. In ka nu ka pate bel Zangkung ah om maw. Tangval no nih nei ung in ah, tu kha sung in ah kum 6 cing ta uh ei. Tulaitak hiah Lai Siangtho Sang ah academic dean ka sep kawm mah in ah pawlpi, Zomi American Community Church ci-in ZACC ah assistant pastor tawh a nihna na thuah ing. In lungdam ei. ei, kimu zelzel hang in ah. Lungdam ei, Topa thupha. Sia Thawn a zo mah. Ai le. Ai le kei ka min Thang Khan Thawn. Ina hi teng ka tun ciang Suante beh la ping ina Thang Khan Thawn Suante. Cina hi kei Suangpi khua pan hing. Tua le te hia ka zi ka ta teng tawh 2008 kum ina na tung ina tun kum 13, ta thum nei ina ka ta a upa pen ina zi nei ina hi Vietnam te khat zi in nei ina. And ta khat, tanu khat nei ina tun kum 1 le kha 9 ka tu, kum 1 le kha 9 pha ta. Tua le ka tanu hia ama i nuai a pen numei hi ina, amah bel hia inn tuan ve ina, inn dang a om ina. Tua le tua i nuai a ka neu pen uh, ka neu pen uh bel tu laitak hi the business administration ka ina in zo nai kei deuh ina tua lo ka ta teng, ka tate ina hia zo khin a hi ka tanu in bel MPhil a zawh khit ciang PhD sin nuam a ahih leh hia ko kiangah ama i subject a deih bang tak om lo ina in ngak lai phot ning cin. In a hiang tun nursing hi ina nurse ka tate, ka mo le ka tate nih ina nurse a sem hi. In the toilet, kei lian bel hi communities adult education sanga, hia sanga sem ina. Hin letpiah tawh, hia khutpiah tawh, khutpiah tawh lai hi ling ina. In toilet tua bel tawm vei, ni khat ah nai 2 sung ta bek hi ling ina, toilet tua lo hi biakna lamah, Pasian, hi Pasian thu lamah ahih leh hi Bethel pawlpi cina ko kiangah Pentecostal pawlpi khat om ina tua Bethel pawlpi ah nana om ung ina hia pastor te ka hih theih bangin huh ina. Then tua le hi mission lam vive ah seming mission bel hi Ukraine ngam, tua tak ciang hi Russia, Ukraine, tua le hi Africa ngam ah Uganda le a kim teng, Congo kim teng ah le hia Europe panin ah Spain nawk kipan ung ina. In tua hia kei bel thunget tawh nasem, Topa nang semsakin thunget vive. In nisim ka sang ka hih loh hun ina thunget kilawi ngei lo. Topa hehpihna tawh. In tua, hi tua ka omna uh bel hia Trondheim khuapi in nidanga Saint Olaf i a khankhiatna kumpi, Saint Olaf kumpi, tua le hi RC panin ah bang ci ding a, a mi siangtho uh maw, Saint Olaf i a khuapi ah om hi ung ei. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Thawn. A maban a Nu Zam ta. Lungdam ei, no teng tawh tuni Topa mai zong khawm ding hih manin nakpi takin ah lungdam ing ei. Kei bel ka pianna Suanghoih, India nesat ah Tongthai khua panin ah a piang hi in ah Kawlgam ah khang ing maw, Kawlpi khua sungah khang in ah ka innkuanpih pen Tungzangte Sia Suang Khup a cih hi. Pasian hehpihna tawh tapa thum le tanu thum nei ing ei maw. In ah ka innkuanpih bel in ah 2019 kum in ah Kawlgam ah hong ciah kiksan in ah Kawlgam ah amah om, Tungzang ah tulai bang om in teh. In ah kei pen ka tate teng tawh hih teng ah om ing in ah, Pasian hehpihna tawh ka tanu a u pen in ah pasal nei in ah ta li nei ta maw, ka tute li pha ta in ah a pasal tawh hih ko inn gei ah om. Ciang ka tapa a gol pen le ka tapa a gol pen zong sum le pai kisapna hangin ah a laitan zomsak zo lo in ah na sem hi ta, amah in papi hong la in ah, in ah ka tanu a nihna pen le ka tapa a nihna pen in ah hih CTC sangah sangsia hong sem uh. Amau zong i nek le dawn sum le pai haksatna hangin ah a sang kah uh zom zo lo in ah na sem in ah sangsia sep lamah Topa in ah hong zatsak a nih in ah tua lai munah sangsia a sep laitak uh hi. Tua ciangin ah ka tapa a thumna pen tukum ciang Pasian hehpihna tawh master buaih a ngah ding uh hi ta. Tu laitak border a om. Ka tanu a neu pen tu laitak tan 10 teipan lai a kah laitak hi. Kei bel Full Gospel biakinn ah numei makaipi sem ing, ka sep theih dan in ah tua kawm in ah a tamzaw ka sep bel thu ngen hi mai, mi khawng cina khawng hong sam om leh pai in thu va ngetsak. Pawlkhat tu nung lam bang papi pawlkhat si nuam peuhmah ung a ci ngaungaute khawng antanga thu ngen in, tua le Topa in ah a phi hong pia in ah tua bang lamdang peuhmah veve ei. Pasian in a phi hong piakna ah hih ci gen in hong ci. No na si uh leh, piangthak loin na si uh leh, hih leitung nuntakna pen no a dingin vantung gam bang hi lai ding hi. Piangthak loin na si uh leh, cih dan khawng in ah hong gensak in ah, tua bangin ah mite a dingin thupha in Topa in hong zang leh, hih bangin cidam lo khawng zongin phone hong set in, phone pan ka thungetsak zong om, phone sung pante gupkhiatna thu ka gen zong om, ka bat tantante lah pai in ah Pasian suah thungetsak cih leh numei makai sem hi ing ei. Ka tate a dingin sungah Topa a ding mai, Topa mai amau a ding a zonsak cih khawng bek hi ei, kei a in a maw. Tua ciangin a Topa in hong panpih in ka zu-en maban uh bel, tu laitak kat a sit a cihte tu nung deuh in ah Topa in hong pia in ah a ngah hi ta buang ung in. Amen. In ka maban uh bel tua ciang hi khuate Topa thupha maw, tua teng ka tate teng tawh tua dan in ah ka Topa in hong mapih ei, lungdam peuhmah ei, siate. Amen, amen, Topa thupha. Amen. A ban a Sia Tuang. Ei, lungdam ei leh. Kei pen tu laitakin ah India om ing in ah, Topa hong piak ta pasal li nei ung ei, ka innkuanpih nu tawh maw. Ka innkuanpih nu tawh cidam takin ah Topa nasem dingin ah Hyderabad ah om ung ei. Ka ta upa pen in ah Laisiang BA leitung sang kah khit ciangin ah Laisiangtho sang hong sim kik ahih ciangin ah tuni M.Div final March kha in ah zo ta ding tu kum maw. Tua in a nihna pen ahih leh tu laitakin ah kumpi nasep zong in ah ngah zo nai kei ei. Thungetna hong phawk un la. Tua ciangin ah a thumna pen ahih leh vanleng lam a sem in ah, cabin crew sem in ah, Air India ah. Ka nau tum pen un ahih leh Synchrony Company ah sem ei. Hong nuntak zia tua bangin ah tu laitakin ah Hyderabad ah Sram Ministry ci-in ah mission lakah na sem in ah, tua pen kei own ministry a na theihsa mah bang un ah, tua khit tak ciangin ah Chhattisgarh ah sem in, tuate Shillong ah, tua takah zong lawm nei in sem in, Sikkim ah tua takah zong Sikkim a sepna pen ahih leh student-te kiangah sem a, tua lo mundangte ahih leh bel silamte kiang, mizawng le midaipante kiangah missionary na sem ung cih, tua teng gen hi ning ei. Lungdam ing ei. Lungdam ei, Sia Tuang. Sia Tuang, Kham lamah na khua uh pen? Kham lamah ka khua uh pen Mauvom hi ei. Oh, lungdam ei. Ina, kei ka min Zambawi hi ina, ka khua uh pen Tungtuang hi. Ina, hih sungah bel Pasian hehpihna tawh, sia dena keima gen, Sia Tuang zong tan ngai a lawm i sangkah khawm a tawh. In sangkah khawm hi ung. In Tonzang a kah khawm hi ung. Amah bel dinin gen kei ina, Tonzang pan a kah khit tak ciang India lam a pai ina boxing khawng va tum khawng pai ciang a India teng va pah tum pai tak ciang lawmten galkap bu a pe pheu hi ei. Lungdam ei lawm. Gamdang India lam khawng galkap bu ngah na bai dek sual galkap bu gen gen lo, paltan nong al kitum hakin maw. En boxing tawh dih ka va vik tawh tak ciang a bu mu bang va ngah kei hi ina nuam peuhmah hang ina Pasian kiangah tuna Pasian hehpihna tawh Pasian lamah bu mu hong hi leuleu ina nuam mahmah hang ina. Kei pen tu tak ina DAI ci ina Development Associate International, tua tengah Kawlgam makai ding ina ka sep laitak hi a. Tua tengah pen ka bulphuhpih uh pen makai koici dana servant leadership tua pattahna hi zaw ina, ko i ka gengen thu khat tua bang hiam cih leh nungzui tampi neih sangin makai Topa Jesu limlah dana makai mah tawh servant leaders, sila limla, sila hi lo zaw ina sila limla makaihna tua makai ding, nungzui tampi neih sang makai khat le nih pattah ding cih tua ka ngaihsut teh ka uk mahmah thu khat hi. Tua hi ciang ina ka sepna ka bawlna khempeuh zong makai ding pantah ina hong hoih tan ci cih ciang amau makaisak ina kei khawl cih bang khawng ina ka hihna zong tampi tak om. Ina tu laitak a ka hilh zong sang tuamtuam khawng a dinin zong Siama Zam Tan zong gen tawh ka kigen mah bang ina Malaysia khawng ahi zong, Australia khawng ahi zong ina tua teng mah va hilh kawikawi hi ing ci hong gen nuam ing. Ina ka zi pen Hong Kong te hi ina, tua te Hong Kong ka hawh laitak uh hi ina, ka man hong lak pak sai ning ei, ka innkuan man no teng hong lak kei mawk lang kua lak peuhmah ding. Ina hih pen ka innkuan man uh hi ina, hih a gol pen tun kum 20 val ta ina nursing a kah laitak hi. Ina neu pen hi ina 18 hi ina, mai kum hi lo, August kha ciang ina zong sang kah ding ina university kah ding ka gel laitak uh hi cih thungetna zong phawkpih lo cin tua uh ting ei. No teng tawh kum khat val kithuah tai tak ciangin nuam mahmah ing cih gen nuam ing ei. Topa'n thupha pia hen aw. Amen. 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 Sia Zam Bawi na khualui gen lai uh. Tungtuang. Tungtuang i cih pen Lai Siangtho sungah zong kihel. Ya, lawmtuangte zong, ya tuangte zong thei ding, bang hang hiam cih leh, i Paite Lai Siangtho pen phawk ka phawk mahmah pen. Ei Zolai Siangthote khawng a pen bang ci hiam cih leh, hong itpa hangin hih na khempeuhte tungah gualzo pente, gualzo pente i hi hi ci hi ziau. Ai ve mate more than conqueror. Ken gualzo pente i hi hi ci hi na. Ahi hang Paite Lai Siangtho sungah pen bang ci hiam cih leh, eite hong itpa hangin hiai na khempeuhte tunga gualzo pente i gualzo pente tunga tuangtuangte i hi hi ci zen hi ko. Amen. Amen. Tuangtuangte i hi hi, hi ta ngia lai ve. Na sia nge rei tua tu. Tua le a ban, U Za Lun. Mah ei Topa na tuni na, nu sia teng tawh hih banga hun nuam zang thei dingin ah thupha hong pia ahih manin ah Topa min phat masa ing. Amen. Amen. Kei pen hong thei zong om nucin, hong thei tawm zong om nucin ka min pen Ning Za Lun hi. Ka khua pen, ka khua lui taktak ka pate khua bel Keltal, Tonzang ne, Myo ne Keltal khua hi ina, ahi hang kei Tedim pan ka neu tunga kipan a khangkhia hi ing. Ina ka pasal pen Thuklai pan Siamang Khuatual tapa, Khup, Lambu Khuppi hi. Ko ta guk nei ung. Ina thum pen US a om, zi nei pasal nei khin, tu pen li, tu li nei ta ung ei, Pasian hehpihna tawh maw. Ina ko hih lai-ah ka innkuan un Japan ah na om ung ina, a pa tawh naute thum tawh tu laitak Japan ah ka om laitak uh hi. Japan khua, Tokyo khua maw. Nong hun na lem uh leh hong hawh un ci hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih lai panin ah Japan panin ka pawlpi uh bel Zomi Christian Church hi ina, kei pen pawlpi sungah bel panmun bangmah, panmun lamsang bangmah nei keng, pawlpi mi maw. Pawlpi mi hi ing cih tua hong gen nuam ing. Hih banga Sia Kaipi in ah tatsat lo thungetna hong zot ciangin ah kei zong 2020 April kha ka cina in ah, hih i natna mate, Covid natna hong tun masak lai in ah, ka cina gawpin ni 7 sung khua phawk lo in zato na om in ah, tua sung tengin ah hiah leitung bup panin ah a kuamah peuh hi nong thungetsakna hang uh tawh Topa in ah damna hong pia in ah, hih bangin ah a kimu thei hi hangin, Sia Kaipi in hong zot tak ciangin ah kei hih banga ka dam a ka nuntak kik pen kei in Topa ading ka hih theih pen, ka sep theih pen hi mawk lo hiam ci-in ah kei zong lungdam takin na na sang in ah hih bangin ah hong kihel thei ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam. No teng tawh kithuah khawm thei leh Topa gam le lei adingin ah bangmah a lianpi sepzawh ka neih loh hang hih tatsat lo thungetna sungah kong kihel theih manin ah nakpi takin ka lungdamin Topa min phat ing cih tua hong gen nuam ing ei. Thungetsak khempeuh le hong phawk khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam ing cih tunin khatvei hong pulak pha kik lai nuam ing. Lungdam tua teng maw. Lungdam ing. U Za Lun, Japan pan amah bek hi teutau tang ia le i thungetna hong kihel maw. Lungdam mahmah ngei U Lun. Tua ciangin ah Sia Kim Mang. Lungdam mahmah ei, kei zong leitung bup tatsat lo thungetna sungah kihel bek tham lo in ah, sia, sia mah, sia mawkmawk zong hi lo, leitung bup Zomi sungah i muan mahmah sia tampi tak zong hong mukha ka hih man nakpi takin zong lungdam ing. Tua khit tak ciangin ah kei pen ka min pen, ka minpi pen Thang Kim Mang hi in ah, ka min neu pen Kim Mang hi. In Pasian na khawng ka sep mawkmawk teh sia khawng kici mawkmawk in ah Sia Kim Mang hong kici in ah. Tua dan khawng in za zong na nei mawkmawk ing ei. In tua tak ciangin ah, ka khua pen bel denin zong sutsut khin ung ah, siapa tawh. Ngennungte maw, Ngennung sit mahmah hi ing ei. In Kelnawi a sit mahmah a cih dan in ah, Lothang khua maw. Lothang khua hi ing in ah, in ko zong Pasian thupha tawh Tedim ah na teng ung in ah, denin ah siapan zong then cin ah, Mangtawngte innsak ah na na teng ung ei, Mualsang thungetna Mualsang gei ah maw. Na teng in ah, ko pen unau nga pha in ah, ka nu le ka pan hong sihsan in ah, hong nusia khin in ah, nga lakah a u pen bel USA ah om in ah, pasal a u pen numei nih hi in ah, pasal zong nei tek uh in ah, ka tung a khat pen in ah Tedim ah om in ah, zi mah nei, ta mah nei in, kei pen zi zong nai lo in ah, kha mangthang zong masa phot in ah, hih lamah zi mangthang ka zon ma in ah, kha mangthang zong ding in ah, Topan hih lam hong sawlsuk in ah, cikmah ka zak ngei loh, Kawlpau zong tang khat mahmah zong a thei lo in ah, upna tangial tawh na na tungsuk in ah, hih lai mun ah, hiah ka lawm pen, hiah siamah Khen Cingte, hiah siamah Luaizamte, ci mai ni in ah, a min uh lo gakgak mai ni in ah, Tuate ko Gideon Mission hi ung ei, Gideon Tatana panin ah. Kei pen tu laitak ka omna pen Mandalay tai Sinkai Myo kici in ah, a tamzaw in ah hih ka gei a khuapi pen Kyaukse, tua tel pen in ah Kyaukse khuagei hi in ah, tuate gen toto leng Zangkong le Mandalay lanhawng cih zong hi in ah, tua tengah Tatana na peuh in ah, Kawlte lakah na na sem ing ei. In za cih dan bel om tuan kei, za ka za uh pen bel vuisa khawng sunte hawm in ah tua bang dan a na sep, na na sem to cih dan teng hi photphot ei. In hih tatsat lo thungetna ah, kei zong leitung bup hi ngeungeu ahih manin leitung bup tatsat lo thungetna ka pa pen kei zong leitung bup ah, mi thupi mahmah khat hi ing ei cin zong angtang mahmah ing ei. In ah lungdam mahmah, nuam mahmah ing ei. In ah hih bang a mipil misiam sia tampi tak tawh den in ah Sia Zam Bawi zong a min zaza ing in ah, i muh bek zong, kei bang mani a hopih ngam mahmah lo mah tawh. In tua dan zah dong hin tua khit in ah, den in ah a dang teng ngai khang cih nai khang in ah, Sia Tuang zong bang bel kei ko hiah Bangalore a maw, India ah, Sia Lalte kiangah Green Hill ah ken mu thei zel in ah, aman bang tel khol ken cin ah cih bang dan in zong kong muhsa zong om cih teng maw. Tua khat zong kisai ngei lo in ah nong dot loh pipi un ah hong gen suak to diakduak ing ei. In lungdam mahmah ei, hih tatsat lo thungetna Topan maban tampi tak hong zomsak hen la, mi tampi tak ten damna hong suahsak nading a za a ngai mi khempeuh Topan thupha hong pia ciat ta hen aw. Amen. Amen. Hei, Sia Mang in hong gen gai kei in ah, den in kei tawh ka kihona hong gen maw. Mi nga, a nasepna panin ah mi nga ngah khin in ah, kum 3 a phak khit ciang a mi Kawlte ngiat maw, thu um loh pan a mi nga a ngah khin in ah, kum 3 khit tak ciang a ngah hin Kawlte li le Muslim te khat ci. Tu laitakin amau pawlpi mi nga pha in ah, amah tawh guk nisim in ah, nipi sim in ah tua teng tawh biakpiakna ka nei uh ci ei. Nasia mahmah ei, lungdam mahmah ei, Sia Mang. Lungdam lua hang ei. Amen. Pasian in ah thupha hong pia ngiat ding bang hiam khat a sawt lo in ngah ve ni, tua na dan pen om kei ve. Ngah khot, ngah thei mawk ni ci. Amen pa ngei tua zong. Amen, amen. Ong hazak kei maw maw. Amen, amen. Thukim piang e. Maitai mahmah e, maitai mahmah e, ngah pai in. Tanu nei ten zong na na ciamteh pah ua le guai. Zi Mang Thang zong ka zon laitak hi maw. Lungdam a ngei, lungdam a ngei. Tu ciang a ban a zom ding in ah Sia Mang Ngaih Lian. Kei ding maw? Lungdam ei, kei ka min Don Ngaih Lian. US gam Columbus khuapi, Ohio State Columbus khuapi ah om ung. US ka tun pen kum 10 val ta. In kei zong US om cih buang ci-in ah kum 1 cin ciangin mawtaw hawl sin in ah, mawtaw hawl thei ka hih ciangah ka Columbus khua sung uah Lutheran sangah M.Div ka kah mawkmawk le zo liamliam kum 4 in ka nuntakna nuam ka sak mahmah pen ko pai mawtaw tawh sang kah hi mawk in tu mahmah lam dung khempeuh ah Pasian tung lungdam koko ing. Amen. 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 Kum M.Div ka zawh in ah kum 60 val ta ing. In kum 60 ka cin in ka nupa un ah ka pawlpi uh Munlai Tuiphum ten pension hong pia. Tun 66 cing ta ka hih ciangah US ten qualify lua teh hong ci in ah, no bang in bel nungak khawng nong sak uh le senior citizen khawng ah om in an sai bang pai leng senior te hong kikhiam zel in ah. Kei senior hing ci leng bang hong um lo in ah, nang 65 val ta maw hong ci in ah, ID bang lak leng a nuih uh za e maw. Nungak khawng nong sak uh le bel 66 US te i pension piak tak khat a teng khin hing, tanu khat le tapa khat, tu nih nei ngei. Tute zong a mel hoih mahmah in ah. Ka heh mahmah bang cia ka tute man en leng a ka heh a kam zo in maw. Kei ka cih thei mah bang a, Haksa ka sak penpen thunget hi in a, thu bang kingetsak sa, an bang a su nuam zaw hi in. Sia Kaipi in a hong zot ciang a, Sia Pipi, thungen nuam keng ka cih ding pen maizum huai sa in ka san le tun kum khat val bang thungetna kihel in, thungetna zong bangci dia, ka thungetna zong tampi tak mah Pasian hong dawnna hong mu in. Tun nupi pawlkhat bangin a hong hopih in, tua teng, tua teng na ngen o ci in a, assignment dan a hong khak ziauziau pian nong in a, tua zong nuamsa ing. In ei teng lakah tuni bang bel Sia Kim Mang mah maitai sa pen hi. Tua dan mah i mai pen Sia Kim Mang dan in koi le. Zi mu zo lo te. I nasepna zong bangci dia gah pha mahmah di hi. Amah dan in i maitai di pen tuni lesson hoih mahmah khat ngai ngei, ka lungdam. I kineih tawmtawm hi Sia mah. Lungdam hi, Sia Mang Ngaih Lian, Tedim pan maw. Zan deuh zong a man khong ten ve, a nungak lai in nasia tham hi, tun zong pite ren nasia lai, a nungak lai in nasia zong kha ni. Amen. Nasia mahmah hi. Ciang a ban a, a bu den leu cin zong hoih ci tan hoih mawk ve le. Tedim pan zong thugen zong siam peuhmah hi, Sia Mang Ngaih Lian. Tua ciang a ban a Siamah Luai Zam. Luai Zam ci mawk in, ko Tedim a bel Luai Zam ci zaw ve ung aw. Ka min bel Luai Zam Cing hi. Ko bel ka pian pan, Tedim pan, Tedim mah khang, tate ka pa pianna bel Tonzang hi na, Tonzang a zong om zel, Tedim a zong a om zel hi na. Ka pasal pen Suangpite hi, Suangpi Siapi Phut Thang tapa Khai Do Thang hi na, tun bel hong nusiat zawh kum 20 a val khin hi na. In tulaitak ka nasepna bel nong theih tek mah bang, miphakte laka na hawm hi na, miphakte i tate sang kahsak, tate amau nuntak nading khawng vaihawmsak cih bang dana sep theih bang banga sem in, tulaitak a don a kem ding om lo mi 30 a phakte, khut tawng, khe tawng, tate khuamu lo thum le li khawng bang om ahi ve, a mu pha lo tawh, a mit a tawcip tawh, tuate pawl bang amah hih ciang khut tawh, a khut a khe nangawn uh a kim nawn lo. In tuate pawl mi 30 val a kikem hi. Hih tatsat loh ci la, Sia Kaipi in na nasepna thupi ahih ciangin a interview khat nei ni ci in a, tua interview nei in aman YouTube khawng a na khah in, tua tungtawn panin zong mi tampi takin in a panpihna tampi tak zong a na ngah khat ka hi hi. Tuate a khat a khat in zong thu nong ngetsak uh a, mah tawh hih i nasepna lawhcin nading mah tua nong panpihnate uh zong Topa na tuni dong lawhcinna tampi tak ong pia hi na. Na bel kicing cih bang bel om, bang ci dia om theih lo hang a hiang a hi hi thei. Hin mi zong ong kibehlaplap hi mai ahi ve, ong teek tektek uh ahih cianga pawlkhat pen. Hin hih miphakte pen a tate uh, a tu a tate uh in a nusia bang cip ahih cianga tua teng pana amau a buai thei mahmah uh hi na. Amau kivakna bel hih a thahat laite bua hih Mandalay lam khawng ahih kei le khuakim khuabam khawngah khutdawh ngen khawnga vak uh. In tua tawh kivak uh in kum 70 bang val tak uh cianga amau pua pial zo nawn lo. Tua pana nek le dawn ding khawng nei nawn lo in mi an hing peuh sim uh in kuaman zong a tawntung an a pia khin zo lo. In a an ngawlngawl khawng val lai-a misi pen nisim a hong kizom mawk ahi ve. I dot tak cianga hi ahara piat khawnga cinau in a na si khawng uh na hi mawk in tua pana pen Topa tungah thu ngen ki-ap a hih takte Topa Kha Siangtho in hong hopih in a hih khanghamte pen nangman vak inla a kisamte keiman hong sik ding hing a cih mah banga ko innkuan in a hi thei banga kipan to in ah, in a cil teng bel mi 18 khawng hi in, tua pana mi hong kibehlap, hong kibehlap in, hong kibehlapna zui-a zong Topan thupha hong pia toto in, Covid ma ciang bel nop mahmah hong kipanpih takin, Covid zawh teh hong panpih teng zong, bang ci dih a, nek tawm zong vive mah i cianga a kuakua haksa in ah, tua sung pana pen a hi thei banga in a van gilom teng khawng zuak khia mai cih khawng he mate. Sum neih teh sem ni cih te pawl hi lo mawk in ah, nisima an nek ding hi in. Tua pana inn a van gil teng zuak in hih banga amau nek le dawn ding vaihawm to in bat lak zel ta teh Topan ah lampi tuamtuam hong hon in ah, tua laitak pana hih Siamah Ngai Za Cin in ah hong hopih in ah, leitung bup thungetna na kihel nuam de lawm ci, nu tua dan om takin i ut mah kei ding maw ci. Tua hong kihel in ah, tua taka teci panna pana zong hih taka thungetpih lawm le gualten thu hong ngetpih nau tawh zong, tua ka beisa teng uh ci ni, inn van teng zuak a mah tawh ka nasepna tungtawn a zong Topan ah thupha hong pia in ah, hih a pai hia ci mai ni, a beisa teng zong Topan ah hong sik kik in ah, tuni ciang dong nong thungetpih nau tawh kong man in ah hih phakte gilvah taka an a kivak toto hi in ah, mailam ah zong thungetna hong phawk toto lai leu cin, tun mi pen hong kibehlap nuam khawng a om zong hi mawk in, tua kawmkal ah lam gei-a kipai pute khat bang zong a kitawm hi mai ei ve, a kawng nuaisiah zaw. Tua pen a innkuanpih ten hong, a paih dan hi mawk ei ve. In tuate pawl, tuate in mun khatkhat ah zong mah tawh hih banga mi pam paih lam gei khawng a, bukno khawng a om cih khawng zong om in, tuate pawl khawng zong mah tawh a kaihkhop ding zong tua gelna a nei hi ung in ah, in tu laitak tadih bel tua bukno omte khawng a kim pam in an khawng na pia lai cih khawng, tuate hih taka omna mun ding uh kigel zo pak nai lo. Tuate pawl zong mah tawh sep zawh nading mah tawh thungetna hong phawk lai un cih mah tawh teci pang kawm le thungetna hong cial hi in, tu laitak ko ka naseppih pen ka tanu Zangkong EBC Pauktaw ah a kum thumna a kah hi in ah, kum khat bel sang kah in ah, a kum nihna teh Covid tawh, kum thumna teh nainganzi tawh hi in ah, Zoom pana kah in, tua in ah ka nasep hong huh in ah, Sunday school teng khempeuh zong tavuan hong la, tuate ka tapa khat pen tu kum Pianu Luen Emmanuel Sia Khai Khente sang panin ah, sang a man ding, March kha teh sang a tuak ding hi in ah, amah zong inn a om sunte zong nasep a hih theih bangmah hong huh hi in ah, tu laitak tagah ka kep zong sagih khawng a om hi in ah, tuate bel sang khak laitak hi phot in ah, inn na teng mah sem saksak phot in, in tua le hih tagah teng zong mah tawh ka khuasuah zawh nading, tua zong thungetna hong phawk un la, hih 2022 kum sung ka tanu ka tapate tawh mabante noptak sep zawh nading, ka tate mahmah zong Topan a thak a sathau nilh sak nading, tua zong thungetna hong phawk tek leu cin maw. Tel ko nop khat ah, a beisa lungdam bawl sungah hih mission field thak khat ah, lungdam bawl khawng vava, an vakna le mah tawh lungdamna thu tangkona nei in ah, tua kha nih sungah mi thak sagih hong ki-ap hi in ah, in tua zong Topa a thupha ahihna, tua zong teci pang nuam ing. Tuni zong tua khuasung tengah inn khat khit inn khat a vak hi in ah, nitak nai 5 le lang khawng ah inn a na tung kik pan hi in ah, inn sagih khawng gupna thu tangkona a va nei hi in ah, tua takah zong Topan lam honsak a za ngai thupi sa mahmah in ah, hih pen i pom ding hi cih khat pen mah tawh pulakna zong nei hi in, i maikal sungah zong khuasung teng mah zong a vak kik ding hi in ah, tua zong thungetna hong phawk leu cin, in ka thugen bel hong hi ngeingai in mah, in hih khanghamte kepna ah, ka lunggulh khat a bang hiam cih leh, hih kipanpihnate zong la hoih mahmah in, tuate a tawntung ding tak ciangah mah tawh mi pen khat veivei i haksat hun zong om thei ahih cianga, tua hi in ah hih sipuai dan khat mate amau nek ding, gankhawina ahi zong, ahih kei leh mate hih saipiuyi dan, ahi in kei ka ngaihsut khat zong om hi, tu laitak a kizang mahmah sapia si loh ngan cihte pawl khong kihih hen la, antang sathau neng ding hi sak le cih khong, tua zong ka thungetna hi in ah, tua zong thungetna mah ong phawk kim tek un cih hi, teci panna le thungetna pulakna hi teng, a kuamah peuh tungah lungdam kohna le teci panna ong pulak hi ngei. Topa na mimal kim thupha. Amen. Lungdam mahmah ngei siamah. Amen, amen. Topa in thupha hong pia hen la, hong tonpih ngiat hen la. Topa min a dingin na tampi tak hong sem zo semsem in dingin Topa in thupha hong pia ngiat hen aw. Amen. Amen. A banah Sia Cin No. Sia na mic kikhak e. Aw, ka min la nong lo kha lian a sia, kei tu nong lut, koi ta hong tu kha thei pan ngei. Lungdam ei, hun pha. Ina Topan note lakah kong kila kha mana lungdam ang tang ngei. Thungetna tungtawnin kei mahmah tampi tak kilam thak ing. Ka min pen Gin Za Cin, Tuimui, ka pianna Tuimui. Ina Kawlgamah tunmel ka kum, ka pian zawh kum 59 khawng pha ina Tuimui ah kum 19 khawng om ing, tua lo sia Kawlgamah om, Sian gamah zong sangkah lai om ing. Ta thum nei, ka tate neu lai Pasian nasem hi, church planting hi veng in, a hang Kawlte lakah ei pau thei lo lak suak aihte a tamzaw in bel mission sem in hong ciamteh ei. Ina, ka pawlpi sung uah a diakdiak ina mi ci thei kitam lo a zawng, zawng lai pam vive ahih cianga haksatna namkim kiphukha ina Pasian ompihna na meih le khana miracle zong tampi na na mukha ung. Sorry. Ina tuni khawng zong ka veng khawng uah VPN a zang peuhpeuh kiman ding, thong kia ding, sum kipia ding khawng kici leh tangkona tam den mahmah khawng zong loudspeaker awng awng mawk ahih ciang lai tung ngam lo, i kampau khawng mi nong za leh i gei khawng a ten sum duh mahmah, sum deih mahmah i te cina a kidawm taka om hi ung ina. Pasian hehpihna tawh hih bang ina ei mi sungah lai tawh kiho ina Zoom pan ina tu zingsang lam bang ZBCM te makaihna tawh thungetna le tun Sia Kaipi hong makaihna tawh leitung bup Zomi thunget khopnate om tak ciang ina nakpi tak ina ko Zomi lakah a kiom kha khol lo, Kawl lakah amte lakah dina hih Zomi tawh kithuzopna ei pau a pau kelkelna, ei pau siset a pauna pen ko a din khum mahmah ina nuam mahmah hi ci hong pulak nuam ing ei. Hun hawm thawh kawmkal ah nong ompih uh lungdam. Ko pawlpi ah pen, pawlpi ka ci hang bel ko cihtak ta kei leng inn bul inn 10 pha ina, meigong inn 12 pha ina, pagong i ci diam zisi inn thum pha ina, upna kibang lo thabumani a langkhat, milimbia a langkhat tapidaw cih pen inn giat pha, tua lakah a pasalte uh milimbia inn sagih inn giat ta khawng hi ina, a zite uh milimbia a pasalte tapidaw a cih inn nih inn thum khawng om in, tuate pen amau kahbia mahmah lai in tuate inn 10 tang khawng mah a pha. Na meigong tawh thabumani upna kibang lo te tawh, tuate ong tang suahte tawh hileh vaipuak hun khat mah om ina, tua lakah kei kha ta taktak pen meigongte pawl upna kibang lo, a langkhat milimbia cihte pawl, a langkhat tapidaw ahi pante pawl kei kha ta taktak hong hi zaw ina, Innbul ka cihte nupa kopa innkuan hong suakte bel kei kha ta tam kei, ina kei patahte bek hi pan. Ina i tua ciang hong tangsuah zong om tete, tua sungah pitek putek hon khat om in Kawlte a kum tam uh teh dena siama Luai Zam Cing gen dan ko lama te leuleu khat pen a kum tam uh teh a nu a pa uh hong zahtak lo, a kum tam uh teh a tate a tuten hong zahtak lo, a nasep uh om nawn lo teh gawlvak a hong om pian teh a tu a taten hong zahtak lo ahih teh amau khasiatna hong hau in tuate pen keiman zing an nitak an antang hai khat hai nih ahi zong zonsak ina, ka hanciam an nek tawm ding ka zonpihna tam. Tuate 2000 kuma Topa hong piak vision khat om ina pitek putek kep nading lu uh zung khat kipat ding Topan ngaihsutna khat, upna khat hong guat hi ven. Dena siama Luai Zam Cing gen nana kei zong pitek putekte pen a sih dong kep ding ahi tak ciang mi ba me giha naupang kepnate pen a gol ciang a khah ziau in kisuak ta napin a sih dong uh i kep ding pen van gik ci ka kihtak mahmah hi na a hang Topa la hong sawlsawl ka pawlpi sungah zong tua dan pitek putek hon khat hong om teh keima tavuan tam peuhmah in tua thungetna nong phawk ding uh ka pulak nop nih lakah khat pen pitek putek kepna sang ka kipat zawh nading lu uh zung ka neih zawh nading tua Topa nong sawl pen tun thum veina hong sawl hi ta tu, 2000 kum ina khat vei Topa nong sawl ina, tua ciang 2019 kum ina khat vei hong sawl in tu, 2020 kum ina kum masa na khat vei hong sawl in thum vei hong sawlna hi ta ahih man tua bang le bang le upna tawh kipat ding thungetna nong helpih ding hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ka biakinn uh zong kipuk dek ta, lam zo nai lo. 2002 kum a ka lam uh hi na kipuk awn mahmah ta na a puk ma deuh a ka lam zawh nading cia thu a ngen ta hi mai ing. Ina kikhawm kim lo zong ta lo. Ina tu laitak bang hong kikhawm zahzah tawh kikhop hi mai in a hang kidim veve. Ka biakinn uh pen pi 20, pi 40 a ka lam uh hi na a kita vet lo hi na lungdam bawl a ni thu ni miat ciang khawng a bang bel a ka inn huang pualam a tamzaw om a kim khat bang om ci bang a sunga pen tu laitak bang bel tupha bang a kitusak sawnsawn a cia bangmah zah kita lo hi ina thungetna nong phawkpih ding uh ka biakinn uh ka lam zawh nading uh foundation sum teng 100 om le zong foundation kikhia thei ding. Tua le bubua zeita lu uh zung tua pitek putek kepna sang a kipat zawh nang leitang a kipan Topan hong piak nang tua tegel thungetna lianpi khat tua tegel thungetna lianpi a nong helsak ding uh lunggulh ing ei. Ina tuni lungdam mahmah ei. Topa na thungetna i kihelna hangin mimal ina zong thupha tampi sat lo ing. Zana thunget pen kei a dinga a nuam pen khat hi na ka tangval lai peka ka zat khat hi na ka dawng pian ciang na tua zana ka khalawhte Topa hopihna a ngah zel ka hih manin sun sanga zana thunget a zang zo hi na tua Sia Kai Pin hi thunget hong pat ciangin a ka na pawlpih pah hi ven a hang tun bangci kem hun man zo keng ina kisuang pipi na ka man kalkal ina kihel zel ing ci kipulak ning e. Lungdam e, Topan na vekun thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam e, lungdam e. Sia Cin, no tua na omna pen koi tak ei pak ta? Ko Dagon Seikkan, Zangkong pan ina bus tui lang nai 1 tang hong kipai e. Taxi tawh nai lang tang hong kipai e. Cuna Win Myo daw tawh kizom hi. Lungdam e. Tua le a bana sanggamnu Cin No. Na mic kikhak lai lo. Nek khial kha nem num lai lai sawn sawn. Lungdam mahmah ing ei, Topa'n hih bang hun pha hong pia, Topa minthang ta hen. Amen. Amen. Tuipi lam bel Pasian hehpihna tawh tu ciangciang Topa'n hong kem, lungdam, lungdam ko ding hi. Ko innkuan sungah bel U Mung zong hong dam, hong dam tektek, Topa'n i thungetna teng dawngin ni khat khit ni khat hong dam semsem in tun zi khawng bang amah le a khe tawh a vak zo ta hi e. Khuasung khawng zong mawtaw tawh, hawla mawtaw tawh a vak viauviau ta. Kikhawm zong kikhawm zo ta ung ei, Topa'n hong dam siangsak ta ei, tua lungdam koh ding le dam siangthona Jesu min tawh kipsak, kipsak ding hi in ci ei. Amen. Lungdam ei. Tua hi in ci ei, tua lo bel ko Kawl lam bel Topa'n haksat kawmkal mah pan hong ompihpih in, Topa'n a hoihna mah hong musak ei, lemlem sam ung ei. Aw. Lungdam ei. Hanthotna maw, hanthotna, Sia Go Van tung panin ah Topa'n hong pulak thu le late ngai ni in, tua amah man khit ciangin a den a, i lawmte thungetna hong pulak teng phawk kawmin le thungetna pulak beh nop a om le tua teng kaikhawm to in a maw, thungetna tawh a maban zom to ni in ah. Siamah Ngaih Lian in ah vai dang na nei na? A om kei le den ciang thungetna hong hoi khat le cin a ci hi ni. Vai dang na neih kei le. Hello. Aw, na om suak thei ding le ka cihna maw. Lungdam ei. Tua le Sia Go Van in tuni in a hanthotna a man kilawm a sak bangbang in a Topa hong pulakna teng ama tung panin a ngai ni ei. Lungdam hang ei. Lungdam ei guai, i teci pannate le Pasian a dingin a, Pasian hong hopihna, ahi zong Pasian in a hong piak vision te nong pulak uh takteh kei om mun in a tha na ngah peuhmah ing. Amen. In tua mah bangin hih tatsat lo thungetna ah i Viber group ah Pasian hong dawnna thungetnate i pulak takteh, kei dan a upna neu mite a dingin a upna kibehlapna, kei dan in a upna neu mite a dingin a Pasian thungetna hong dawng hi cih teci panna, tuma i teci pannate khawng i zak takteh upna kibehlapna in nei ing. In a tu kum, kum kipat lam in a Lai Siangtho ka simsim leh nidang a zong i simsim sa bel hi na ven. Zingsang khat ka lungsim hong sugeih khat om in a, tutung Sia Kai Pin nang hong ci ding a cihte nial lo, bang hang hiam cih pen hong hawm sawn nuam. Kei nuntakna tawh kituak lua ahih ciang a. Lungdamna thu, Marku a lian 9-na ah Topa Jesu le a nungzuite amah tawh Peter tawh James tawh John te, Topa Jesu in tuamsap in a mualsang tungah kahtohpih hi ci. Tua kahtohpih leh Topa Jesu pen a mel hong kikhel in a, tua hong kikhel ciang a Elijah le Moses tawh zong hong kilang khawm un a mualdawn ah. Tuate Peter mah a kam manlang, a lungsim manlang hi ding ven. Sia aw, Rabbi aw, hih lai pen nuam mahmah mawk in a, nang a dingin a buk khat, Moses a dingin a buk khat, Elijah a ding buk khat kong lamsak ding uh hi, va ci, va ci buatbuat. Nuam lua mahmah i ci a mualdawn. Tua khit takteh Lai Siangtho hong tuaksuk un a, mualdawn pan hong tuaksuk uh teh, tom gen ziau ning. A nuai hong tuaksuk uh takteh mualbul ah dawilut pasalno khat tawh hong kituak un a. Tua dawilut pasalno pen dam lo ahih ciang a, a nungzuite in zong thu ngetsak kei sam, dam zo lo. Tua leh Topa Jesu hong tuah tak ciang a pa in a, Topa Jesu kiangah ngen inah, Topa Jesu kiangah, Topa Jesu inah naupangpa kiang dong, bangtan vei sawt hiam a cih leh, a neu tunga kipan inah, a neu tunga kipan inah hi, a neu tunga kipan inah a na hi, a neu tunga kipan, a neu a kipan hi ta mate. Dawi inah puksak zel, gawi zel. Tua leh bangci hiam cih leh a neu 22na ah, a lian 9 a neu 22na ah, nong hihsak theih ding om leh hong hehpih inla hong huh in ci a pa inah Topa Jesu kiangah. 23na ah, Jesu in ama kiangah na up nak leh a um mite adingin na khempeuh piang thei hi, a ci hi. A neu 24na ah, tua ciangin pasalno i a pa kikokhia pah a, Topa aw, ka um hi. I believe. Topa aw, ka um hi. Ka up lohna hong huh in, ci-in khitui luangin a ngen hi. Den a kipat nading Lai Siangtho, hiah Sia Kai Pin hong simna ah, Hannah zong khitui tawh thu ngen, hih lai zong khitui mah tawh thu ngen. A tua liansang ka lungsim sukha pen bang hiam cih leh, Topa aw, ka um hi. Ka up lohnate hong huh in. Help my unbelief mate. Ka up lohnate hong huh in. Kei le kei in, kei le kei in ka bulh takteh, hih pa inah, tangvalno i pa inah, ka um hi ci vanglak, ka up lohna hong huh in a cih takteh, kei le kei ka kibulh tak ciangah, ka up lohna hi, inah bulh lo zaw inah, ka up lahnate hong huh in, cih danah sang kaih cia tha ngah lua kai dia tua ni. Guai khat veve nuntakna um na piang um lah hi a ngei. Inah um na piang inah um lah. Um na piang inah um lah. Um mah ve hang aw, hiangah i upna neu ahih ciangah um lah. Pasian sem thei hi. Thei zong um. A hiang um lai inah, aw, kei a ding hi lo ve, ci inah. A lungdam huai mahmah pen Topa Jesu inah tua naupangpa i a pa. Hih Lai Siangtho ka sim tak ciangah, naupang, kei tua zingsanga ka Lai Siangtho sima ka thangahna, naupangpa i a pa uplahna pen, a uplahna a kicin nading inah Topa Jesu in a tapa damsak hi, ci dana sang kaih ciangah ka tha ngaina. Tua ahih manin tuni na thu masa tomno khatah, Pasian inah i uplahnate, Topa ka uplahnate hong huh in ci lehang, a um lo bel hi lo, um. Topan sem thei hi, Topan hih thei hi ci um mah ve hang aw. A hiang i uplahnate pen, Topa ka uplahnate hong huh in ci lehang, i uplahna a kicin toh nading inah Topa Jesu inah na lamdang hong sem ding hi cih pen, na lamdang sem hi, na lamdang bawl hi cih pen tutung leitung bup tatsat loh thungetna bang pan inah ka thangah mahmahna khat hi. A nihna tom gen ziau ni inah, a nihna khat veivei peuh i uplahna pen Pasian thupha peuh hi zaw mawk ve ka cih hun om leuleu. It's a blessing. I uplahna pen Pasian kiang pana i ngah thupha hi leuleu, a ci hi leuleu kai ve. Um lo leu, um lo liang leuleu lehang confident lian lo mahmah ding inah, khitui naptui tawh thunget ding nangawn kul lo thei kha lai ding ciangah lai, Topan sem in ci, ci-a om viuveu thei ding. I uplahna mah tawh kuna khitui naptui tawh i kah kei a, thu i nget kei pen tua i uplahna zong Pasian tawh i kinai nadinga, Pasian i blessing hi. Ci leuleu in tua lam ka ngaihsut teh a langlamah tha ngah mahmah leuleu. Tua ahih manin tuni inah leitung bup tatsat lo thungen pawl ahi zong, tuate Facebook pana a ngai, thu um lawm le gualte aw, Topa Jesu inah i up mahmah sam hang, Pasian nasepnate i up mahmah sam hang zong, Pasian na lamdangte zong i nuntakna zong sang khin zel sam mah ve hang aw. A teci ding nuntakna mah zong mu ve hang aw. A hun a tun kiau takte um lah kha zel. Ahi zongin ah tua i up lah hun pen Topa kiangah, Topa, hih ka up lahnate hong huh dih aw, ci-in ah Topa ko le hang, i up lahnate i up zawh nadingin ah Topa in ah na lamdang, i thungetnate hong dawng ding hi, ci hih tangthu tung panin ah, hih thupiang panin ah khatna tha la ni. A nihna, khat veivei i up lahna pen thanem nadinga ngaihsun lo a, i up zawh lohna pen ei le ei koici lawmlawm cih dan ding na ngaihsun het lo in ah, hih i up lahna pen Pasian tawh i kinai nadinga Pasian i blessing hi, Pasian thupha hi cih lampangin la le hang, tua mah zong Pasian tawh i kinaina, Pasian tawh i kithukholhna, Pasian zia i muh tohtoh nading hi zaw hi, ci-in ah tua teng tawh kihanthawn nuam hang. Topa in ah ama thu nungta i kiopsawnna ah ama thupha tawh hong behlap sak hen la, ama hoihna i muh nading hi toto sak hen. Amen. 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 Lungdam mahmah hi. Thangah mahmah hi. Hih Lai Siangtho lian zong kei nungsawn nipi ah ken zong ka na gen. Ka gen Sia Go Van hong gen teh, kei zang thu gen siam zaw mawk in, hong i gen khak loh teng pawlkhat hong pholak mawk in ah, kei bang tha na ngah peuhmah hi. Amen. Sia Kai Pi, ken ka hun zat sharing ka man khit phet ciang khat i group ah i request nop in ah, den na zong bel kiho man leng hoih ding hi ven. A yang hun zatna zopna dan in ah hong sansak in la. Den ciang i ministry te thungetna i neih ma in ah, i Zomi bup a ding, i Kawlgam a ding, i Zomi sung a ding in ah thungetna khat. Zan ni a Sia Zam Bawi in ah, hia, thungetna hong offer, mate offer, thungetna hong lui. Tua thungetna hong lui pen Sia Zam Bawi in ah, tua a dangdang i ministry tek a ding nget ma in ah, i minam bup a ding in ah, zan a thungetna mah pen tuni in ah, a en le a kihel kibang lo i hih ciang, tua thungetna pi Sia Zam Bawi in hong neihsak nading hun khat ah koi lai hiam aw khat hong helsak lecin, amah zong thungetna tua hong nget nading ngen nuam hang in, nang zong hun khat ah hong hensak lecin ci uh teng ei leh ka lungdam ei. Go Van aw. Kei hun ah Sia Zam Bawi request pah ni, aman hong gawm khawm pah le maw. Mate, Sia Kai Pi. Tua hi leh, tua hi leh i hun khak thunget nading ah, Sia Ma Ngai Lian ci pah ni. Ka cih ciang a, kei nong sehna mun ah Sia Zam Bawi nong la suak in a, zan a dan in a maw. Hong hi leh kei nong sehsa ahi hang ken amah a hawh dan, zan a hong makaih dan in maw. Tua kei zong request nuam thuahthuah ing ei. Lungdam. Ka cih te tua bel hi ven ci ne. I hun khak nading thungetna. Hun khak nading a ci. Okay, okay. Tua ding a ci hi ne. Tua leh, dena thungetna hong kipulak sa teng zong i thungetna phawk ding hi in cin. Sia Zam Bawi in a, kei bang a kihel kha lo ta i tak ciangin a, Sia Zam Bawi in tua thungetna tawh kisai hong makaih to leh, in thungetna tawh hong zom to pah in la. Tua pha leuleu ve ngei mah tawh. Tu zanin bel Bishop pa in a Siamah Ngaih Lian khiat in a, tun Siamah Ngaih Lian in kei hong khiat ahih tak ciang, tua zong limci mahmah sa ngei in, hong nial ngam mahmah kei ni ngei, tu a pen nuam mahmah ngei. In a hih thungetna tu zan a zong ka na tu zing, tu lam a tu zing hi in cin a, Zomi bup thungetna hi in a, tua teng ah, kei thunget hun ding in a, Misi Seda ni in a hih pen hong sim ning in a, ka thungetna, ka kigitna, ka thungetna teng hi in a, no zong na sim kawmkawm, no kong sim kawmkawm in a, amen na pia un na ci mai ing in a, tua PowerPoint tawh tua hong lak pah ning in a, in a, Tulaitak pen attitude of prayer ci ni na mataw. Thungetna, lungsim thu tawh thungetna suak in ci na, thungetna nei khawm ni na. Nambat khatna, Topa Pasian aw, tuni-in ah nangma kiang kong pai laitakun leitung bup Zomi tampi takte in ah thunget khawmin ka om laitakun, nambat khatna Topa Pasian mawh kong sut uh hi. Ka pu ka pate uh mawhna, mi that kidemna, gal aih sa aih kidemnate, gal lu sa lu kidemnate Topa Pasian, khat veivei tua dan khawng suak kik ciauciau ahih manin, tua dan lungsim ka neihna khempeuh ka mawhna hong maisak inla, tuni-in ah tua bang Zomite lungsim ah hong omsak nawn kei ta in. Amen. Tu'hin khamtheihte, kuan, cing, zuakin a zangte ka hi uh a, ka mawhna hong maisak un Topa. Amen. Kumpi le mipite tawh kituak lo sumzonna, paizonnate zong Topa Pasian, hauhnop luatna lungsimte zong Topa ka neih uhnate uh ka mawhna hong maisak in Topa. Amen. Numei pasal kithuahna zong Topa polhtat ung, zulhtat ung Topa Pasian, ka mawhna hong maisak in Topa Pasian. Amen. Amen. Topa Pasian, Zomite cin thupha nong piakna hangin minam min lung ultungsak lua-in Pasian mai-ah tuate liansak zaw kha ka hih tam uh Topa Pasian. Tuni-in ah tua bang ka hih uh leh zong ka mawhna hong maisak in Topa. Amen. Nidang lai lungsimte pua-in gal ngam, ngam tawnte lawmta dan mah in ah Topa Pasian, nang pa meisang kei pa meisau zaw ci-in ka meisaunate uh, ka hihnate uh kituhtuh in, kei niam zaw ngei, nang hang, nang sang zaw ci-a kici loin, nang niam zaw teh kei sang zaw kici bekbek lungsim ka nei uh a Topa. Tua bangte ka lungsim uh Topa Pasian, tuni-in ah hong satzansak inla Topa Pasian, ka mawhna uh zong maisak in. Amen. Amen. Nasemte simmawh bawlin khat veivei kineusak, ka neusak luat khaknate uh zong Topa ka mawhna hong maisak in. Amen. Ka mawhna uh hong maisak in tung Pasian, Topa Pasian aw. Topa, Zomite bek hi loin ah Topa Pasian, Zogam a leitang mahmah ngiat in ah thupha hong piaksak in Topa Pasian. Ka hoih gah pha a pianna gam hong suaksak in. Minam le thu dangdangte sangin Pasian mah a bulphuh, Pasian mah a masasak den minamte ka suahna dun thupha hong pia in. Topa, a mangthang khate in gupna hong tel nading hong hisak inla, Zomite, ka Zomite lo kua pek hi loin, tuni-in ah ka sanggampa Sia Kim Mang in a gen mah bangin minam dangte lak mahmah zong gupna thu a gen thei dingin thupha hong pia in Topa. Amen. Amen. Topa aw, Zomite thupha nong pia, gamdang mundang tuamtuam ah Topa Pasian tun theih, nong tunsak theih manin zong lungdam hong ko ung Topa. America ka pai zong un, Japan ka pai zong un, Australia ka pai, Norway ka pai zong un, India ka pai zong un, zintun nang patauhna mahmah lo in ah Topa nangman nong koih manin ka lung uh dam hi. Amen. Tulaitakin ah Topa Pasian, lamkal a om lai ahi, Malaysia ahi zongin, Thailand ahi zongin, India ahi zongin, tampi tak lamkal a om lai uh ahih manin Topa, tuate in zong settlement, resettlement a ngah theih nading thupha hong piaksak in. Tulaitakin ah Topa, leitungah a uthuai lo pen le Topa a kihtathuai pen ahi tualgal hong om loh manin zong lungdam ung Topa. Ahi zongin Topa, mailamah zong hong om het loh nading mahmah kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Ka gam mahmah uh ah galtai zezen a ka om uh, inn le lote nusia in, inn lum lo lumte nusia in, mi pang beel a ka omnate uh Topa, nangman tuni-in ah hong mu inla, galtaite hong hisak kei ta pen Topa Pasian. Amen. Amen. Zomi Zogam Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, pilna lam tawh kisai in zong sang kikah het loin, tuzing in ah Sia Kai Mung cih mah bangin mi naupangte zong sang kah loh mahmah hong kisep ding ka dah lo hi Topa Pasian. Amen. Mipil misiam tampi hong kibehlap nading, mi kim sang kah zo dingin Topa thupha hong piaksak inla, pilna tawh kituak nasep neih, ka nasep mahmah ka neih theih nading uh, nangmah Kha Siangtho in ah hong panpih in. Amen. Cidamna tawh kisai in zong Topa tu laitakin ah Kawlgam ah, leitung bup bek tham lo in Kawlgam ah zong Topa tu-in ah hih natna satnate hong tung kik in mi tampi takte cina cih ka za uh hi Topa. Nangma damna hong tungsak inla Kawlgam ah, Zogam ah Topa zato in siavuan, siamah, zatui zaha, vanzatte kicing takin hong piaksak in. Amen. ZBCA pana a kivaihawm oxygen plant zong Topa Kawlgam tung khinta, tuate zong Topa Pasian nangman a kisam peuhpeuhte in ah a ngah theih nading oxygen kisam lawmlawm ah ka sih loh nading thupha hong pia in Topa Pasian. Amen. Amen. Lampite kikawmnate tu laitakin ah Kawlpi pai ding Tonzang lam kilehtot in, Mukhuai lam, Thangken lam kilehtot in lungkhamhuai mahmah in lampi nangawn kitawn ngam lo hi Topa Pasian. Khuakim ah mawtaw hong tungsak inla mi khempeuh khualzin theih nadingin thupha hong piaksak in Topa. Amen. Thu kizakna phone-te, internet-te kikhak in kuamah tawh kiho thei lo, innkuanpihte tawh zong kiho thei lo, mi tampi tak lungzuang khuangai a om laitakin ah Topa tuate khempeuh zong hoih kik nading thupha hong piaksak in. Amen. Bawl paibawlnate zong Topa thumanna le cihtakna, thukhualna, tuahphatna khempeuh hong omsak inla khem thuak lo dingin Topa Pasian nangman hong siam ta in. Amen. Hoih le guh zong Topa ganhingte nat le sat tawh kipelin hong pun nading, cidamna tawh kituak a ka hoih theih nading un ah Topa Pasian tuate hoih le guh dan ding zong hong hilh inla Topa Pasian thupha hong pia ta in. Amen. Amen. Nek theih tuamtuam, singgah antehte, singkung lopa, Topa pa khat ka deih man uh a singkung phukte hisak kenla tuate a kem a cing zo dingin thupha hong pia in Topa. Nong piaksa gun le lui, ciktuite zong hong phulsak ziahziah inla Topa. Khua khat le khua khat tui tawh kituh loin gunte, luite, ciktuite hong phul kik nading thupha hong piaksak in Topa. Amen. Ngasa tawn khat nek dek nading bekin ah gunte, gu a buakte hong hisak nawn ken Topa Pasian. Amen. Lo khawhna zong Topa Pasian ka tugate uh hong khek zosak ta in. Ka pu ka pa ngeina uh hi nawn lo, hi zawn lo in tua tugate khek in set vante zong ka zat theih nading uh khawhsa mahmah kham bek tham lo in ah Topa a zuakna tawh hau dingin thupha hong pia ta in. Amen. Amen. Pawlpi tuamtuamte ka et uh tak ciangin nangma kiangah Topa, nangma thu sungah thuklutin picingin muibunin a kuhkalte ka hih nading uh kong ngen uh hi. Kilungtuak ngiat hong sak, hong hisak inla Topa, ka pawlpi uh kibang kei zong, kong biak dan uh kibang kei zong, kong biak uh kibang ahih manin Topa, nangman ah Topa Pasian ka pawlpi upna dan uh tawh Topa, kua man pen ei cih bekbek tawh tawng kitawngsak nawn ken Topa Pasian. Amen. Zawta in ah a sanggamte a ciah ding tak ciangin ah muang hiau lo ahih manin lampi ah na kitawng het kei un maw ci-a a vaikhak mah bangin Topa, kote hong kitawngsak kei ta in. Amen. Topa, Zogam leitang mahmah thupha ngah leitang hong suah, a suah nading nangman thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa, Kawlgam hong hisak nawn, Buddha gam hong hisak nawn kenla, Pasian gam hong hi ta hen. Amen. Ko teng khempeuh kithukim ngiatin Jesu min tawh kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Mahmah ngei, tha ngah mahmah ngei. Amen, amen. Topa thupha taktak hi, hih bang thungetna limci le lungsim takpi tak panin a kiko kha ngiat hi na. Topa na Sia Zam Bawi tungtawnin a thungetna Pasian lungtuak ding, ahih kei leh Pasian in a eite mahmah i thunget zia dingte, i lunggulhna bek hi loin Pasian min a zong kitangsam a sakna thute thungetna lam khat, Siapa tung panin hong pulak hi ngiat ahih manin a, ama tungah zong lungdam mahmah ngei. Topa in Siapa zong a thakin a thupha hong piaksak lai ta hen aw. Amen. Amen. Khempeuh a tangzai zaw sem nong zatsak hen maw. Tua le tun guai, i hun a tawpna lam pian hisak ta ni na, tua mai na, teci panna no khat le nih khawng a gen nuam venven i om kha dia? Om mai ngei. Gen pah uh le. Tu i thunget zawh bang kei lamdang ka sak mahmah khat pen hih Washington State ah ka tela ka innpite uh ka u numei khat i tapa pen bang teng hiam aw khat a homeless a hong om mawk ei ve. In homeless a om cianga ka lungnuam lo in a, nidang a zong a mi hoih mahmah khat, a nu a pate zong sum a kak tangtang hi. Homeless a om in a, lamgei khawngah dam lo cih khawng ka zak cianga, Topa Pasian kiang, Topa Pasian aw, ko US omte pen inn lamah ka nu ka pate un a leitawina zong le zong ngah pahpah a, US om cia mi nong muang mahmah. Ko ahi khawngah homeless a ka om uh pen hi thei lo ci Pasian ka tawlpi khat mah kitawng. Ama omdan a kigen cianga pen lamet bei lo mahmah. Lamgei ah na si dektakin a zato kipuak, zato pana hong dam kik in, tun hong hoih kik in a, a nu bang sum a khak ci mawk in, a nu sum a khak a ci bang cia kei bang um thei lo e maw, kei thungetna sanga kal tam zaw na lengmang ta i cianga, i thungetnate Topa Pasian hong pia. Tua khit ciang tina nih hong, thakhat thu hong kibehlap vat ei ve. Kei nuntakna i liphiat a i thungetsak ka nau Siamah Ngaih Niang la thakhat thu hong hi vat. Tua ciang ka nau pasal Pau Mung tanu pasal a makpa maw, Paupi zong Covid tawh natna gil khat hong nei vat i, a nih uh a thakhat thu hong phawng vat in a, tua zong no tengin zong thu hong ngetsak in, ko International Myanmar Prayer Team ten zong thu ngen in, amau nih bang pen zong bang ci dia a nat dan uh pen hong khauh pai vat lo mahmah, zong phawng lo mahmah ei ve. In tute gel zong nasia taka thu ngen in, tun Paupi bang kuan zo kik mawk ei ve. Tu khit ciang tawm khat tawldam deuh i ngei ka ti leh. Amen. Nau zong amah a khe a veilam a zaw pen, a liphiat pen tun letmat nih bang khai to zo ta ci mawk ei ve. Amen. Amen. Mandalay khawng zato lup ci khawng zong pen sum el zen a, a bei hi na. A ko a US om ka hih kei hanga pen a sum bei na dan de pen bang khat lo man. Tua kawmkal a ka van uh gik lo mahmah, a cina bek hi lo, i sum ding hong kisam. Tua kawmkal a Sia Kaipite, Siamah Vung Nite na hong vaihawmsak in a, teng 20 dektak hong ngahsak mawk ei ve. Halleluiah. Amen. Thungetna bek hi lo, sum le pai tawh ciang Kawlpi va tung, Kawlpi ah ni nih ni thum khit teh Tedim kileh kik, Tedim pana Mandalay pai, Mandalay pan tun Kawl ah a kibawl uh hi. A sum pen ni khat a zato lum cih pen a teng a teng a teng tampi a a bei hi. Ka lamet vetvet lo CMBC pawlpi mi maw, Siamah Go Cing Cing Leuh te innkuan khat bekbek in a teng 30 val hong khaksak mawk ei ve. Halleluiah. Amen. Amen. Ya, i cinat bana i sum lungkhamna teng pen van gik pen a ban bana hong kidawn ei cianga, a cina a dia nong thungetsak bek uh lo, a sum le a paina lenga hong kisik to in, tua pen kei a dia na teci pan lo thei lo maw. Tua ka cina nih tegel ka nau zong hong nuam tuam, Paupi zong tun kuan thei ta. Tua teng tawm khat dai deuh i ngei ka ci leh nih in hong behlap leuleu. Aizawl a sawmpi thei dih bel ciang ei mite Kaipi maw, ka u Thang Kei ta. Ka nupi tu suak ve. A tua ICU tung kici. Tu cianga Florida Nu Dim maw, hi Full ten thei de bel ciang. Nu Zen, Nu Dim i a mo man pen, Cinglam man pen. Thakhat thu a zato hong tung leuleu, a gilna ciang. Kei a dia hong kibehlap, hong behlap. In lawmte teng mah tawh nasia taka thu ngen in a. Tun man pen zato hong tuak khin. Aizawl a Sawmpi zong ICU pan room dang tung ta in a. Man bang pen nuam tuam deuh e hong ci ding ka sak leh. A teng nuan a hong ciah khin e, na sem din kithawithawi cih bang teng um lo lua kisa maw. Man ti na pe sang a na man lang lo e. Sian i te dong dong. Kei bang tun, cina gim bang om le kei hong kiko. Hi de ve. Na se lua. Amen. Sia Kai pi, Sia Kai pi ut lo pipi a hong pattahna ka zuizui le. Ka cina gim bang om le kei hong, a manlang a hong kitheisak in tua mahmah zong maw. Angtang mahmah in ka lungdam. Tun hong ngetsak uh zong nasia takin a lungdam mahmah ing. Ka nau tawh kisai bang gamdang a, gamdang pana a kihuhna pen a tengza bang a cing hi ta hi ve. Hi nong thungetsakna uh lungdam mahmah ing cih teci pang ing ei, ka lungdam. Amen. Lungdam ei, Topa hoihna mu dandan hangin a, Sia Kai pi in a khat le nih ci ei teh a dang khat i om lai dia. Om lai ni ngei lo, Sia. Sia Tuang. Sia Tuang hi en la, tua khit teh thungetna zom ni aw. Thungetna lam ah pai phot, pai ni ei. I cih mah bangin ah, i thungetnate hangin ah, Topan kei tungah zong na tampi tak thupha hong pia to in ah. Tun ah cikmah ka lamet ngei loh buk sungah kikhawm hi napi in ah, i thunget, ei nong thungetsaknate hang un ah, hi takah, high secondary school neipa khat kiangah va hawh in ah, Sia aw, ko kikhopna nei zo kei lo ung a, hih laka silamte laka va vak kawikawi ung a, ka lawm ka gualte uh, hong lunggulhte, Khristian hong suakte tawh ka kikhop nading om mahmah lo, na room khat nong kawmsak diam ka cih uh leh, Pasian hehpihna tawh a classroom khat hong kawmsak in ah. Amen. Sum hong la lo, tu dong. Amen. Sum lak ding hong gen kha nai lo, tu dong ci kei ni. Tua pen nipi sial bek in ah ka kikhop theih nading un ah ka cih zenzen a, tua class hong pia ahih manin ah tua takah na kikhawm thei ung cih pen i thungetnate hangin ah thupha lianpi tak i ngahna hi cih pen hong gen nuam ing ei. Amen. Amen. Tua banah Topa in ah hong phungvuh in ah, den a siamahnu cih takin ah, i pawlpi in ah, i pawlpi ka cih ciang i thungen pawlpi in ah deihtaka man hong panpih nate uh Topa in hong kalsuanpih in ah, a kitaksap tuamtuamte uh nengnengte tawh deihtakin ah na kisem to ahih manin ah, biakinn zong pen kikhop nading bang zong a kingah theihna, a mi hong pai kei mawk leh hi thei lo. Tua hi tak ciang tuni ciang dongin ah pen hong pai tak ciang mun tuamtuam pan ahih ciang amaute hong pai nading vaihawm in amaute hong kaikhawm in ah, tua bangin ah zing tungtungin ah buai mahmah in amaute tawh kikhawm thei zel ka hi uh a. Tua tak ciangin ah tuma i mapanna tawh kisai pen tuni ciang thu kineihna om ahih manin ah court ah, tua mun a i pastorte lut gige, i nasemte, i lawmte lut gige ahih manin ah thu kician om thei peuhmah nai lo. Ahi bang, tuma i muh bangin ah tu dong hi lai hi cih pen na theih ding uh, tua thungetna ah zong nong helpih toh lai ding uh hong ngen nuam ing in ah. Inn le lo hong kisat gawpnate ahi tua ka gen pen maw. Tua pen thu kineihna tawh hong pai toh takteh deih banga, zan lama ka gen mah bang a thu a la deihtaka zong lai-a gelh a hong kikhak ngam lo hi mai in ah. Tua khit tak ciang a gambuppi vai in ci ni ci leng tu laitakin pen hih ko nasemte a dinga buaihuai tampi tak hong omte lakah, no mun gamdang a omte hong thei lel nu cin ah, thu pen hong thang mahmah lel ding ahih ciang, mun khatkhatte bangah hih Pasian thugenna pen mi biakna khat, amau biakna pen ei biakna khawng va kaihlut cihte pawla om het loh ding pen a state level khawngah amau bill pass ta mawk uh inah. Tua bang zong pen ko a dinginah a lauhuai mahmah ahih mana, zan lama banga kong gen nop loh tampi tak om zong, ei pau bekbek mah zang ing ka cih khawng zong nong theihsiam ding uh a no, bangci dih a pualam pana ten bel thei lel nuteh. News nangawnin zong a gen hi tuate pawl maw. Na kan nop uh len na kan leu cin thei mahmah nuteh. Tua i tak cianga tun nidanga i sangkah mahmahna mun khawng bang zong pen amau pine sung khawng bang zong pen tua bang hih theih loh dinga bill a pass hi lei ve ua. Bengal khawng, a min gen hi tuk manin Bengal khawng, tua Bengal ka cih Karnataka state khawng, Madhya Pradesh state khawng cihte. Tuate hong um tuahna gam teng ei ve tua ko omna pen maw. Tuate na pass ta uh ahi a, kibang thu peuhmah om lo ding. Ci mawkin lawmte na dai hong kai, dai hong kai uh inah kam khat neng khawng nangawn tawh pen vilsa lawmte na, palik galkap, khut sung galkap hi kei na palik sung tun dinga thong sung hong khia ziauziau ding dinmun a pan hong la ta uh ahih maninah deihtaka thungetna ah nong panpih ding uh cih zong lungdam thu i gen kawmkawm inah tuate nangawn zong ka mau hong kihon semsem nadinginah sep theih loh nei lo Topa nah lampi hong hong lel nading hi. Ama na sem i hih maninah a bang a bang hi ta leh zong, i kalsuan veve ding, i phut veve ding hi mawk ahih cianga i kin thei lo i pai nading hi mawk ahih tak cianga thungetna nong helpih tangtang ding uh cih pen hong gen nuam ing ei. Tunia kong gen theih tute tua teng in cei lungdam ing ei siate siamahte. Lungdam ei le, Amen. Thungetna lam a lut ni na, thungetna lam a lut ni na, Japan gam lam ta ding, Nu Lun te a ding khua zan mahmah ta ding amah zong hong thukimpih ngeungeu ta inah. Kawlpi lam khawng a te a ding zong khua zan ta hong thukimpih ngeungeu ta uh teh. Lenteng thukimpih suak khak mau na thu ngen khawm le hang. Inah amau kiang thu nget ding hampha lua ngetpih khop vet dih ni na. Tuni pen. Inah tuni Norway pan Sia Thawn hong thungetna lungdam kohpih ni mate Sia Thawn a ding lungdam kohpih ni. Tate maban ding, sangkah nading vai, nursing kahte ahi zong, tuate Pasian hehpihna phat ni, tua kawm mana maban hong kihon toh suak nading. Tua ciangin ah, Siama Zamta i thunget pulakna, a maban uh saupi om lai tawh kibang hiang thu ngen peuh leng hong sau het lo thei mate. Amen. Gam thumna lamah in Siama Zamta i a ministry ahi zong, innkuan sung vai ahi zong, tua teng khempeuh, dena thu pulakna i nget teng khempeuh lungdam koh kawm in ah thu ngetpih ni. Tua ciangin ah Sia Kim Mang sin kai ngah mission sem, Kawlpau a pau thei lo phengphengpi mah nga bang, tapidaw suah ta in ah. Ko zong, Sia Lian Pu i Kawlgam zong, ka upadi uh ah, ka law uh ah, gamdang, biakna dang pana, upna dang pana, upna dang khat pen pawl kai thei lo cih law ka nei uh kum nga val ta hi in ah. Tua mah banga tua kawmkal ah semsem uh hi in ah. Amau le amau khensatna tawh zuat tawm ahih kei leh, hong kisu thei, thu a kinei thei lakah a sem uh hi in ah. Topa in ah, pau siam man hi peuhmah lo a, veina tawh hong zatsak khamangthang, Kawlte khamangthang nga man ta cih bel Pasian hong nak zatsak mahmah in ah, a tapa nakpi tak hong zatsak hen mate. Tua mah bangin ah, Siapa tawh, Sia Kim Mang tawh kithuah ding Sianu zong khamangthang vei le mi mangthang a vei ahih kei leh hihte pawl a baih lo maw? Inn nupite man zong mi mangthang mang vei ding, khamangthang mang vei leh tua thupi. Siama Ngaih Lian a teci panna le prayer request theihsa hi pah. Tua teng zong kawmsak ni. Sia Zam Bawi a tangvalte America sang kah khat om, mai August kha teh khat kah lai ding in ah, amau zong tu laitak a nasep maban Hong Kong pan zong zom thei, ama ding Pasian min phatpih ni in ah, a hiang gam sungah om le om lo, amah le amah zong a nasepna, a muibutna, Pasian i zat dan a tuam ta khin cin, siate maban ding zong nakpi takin a thungetna phawk ni ci. Sia Cin No, a vision laitak zong Pasian upna tawh church planting, mission, missionary sem in ah Seikan ah, amah zong na dam tiuteu e, kimu lo sawt. I kimu hi a, online kimu zel hangin nuam hang ei Sia Cin No. Na vision tua, na vision kik bel kihta pek mahmah ni te, min hi ming lam pan mate, kei bang kong ngaihsutpih teh tua na khensat zong ong ngappih het lo mawk ing a hiang, Topa mah na muan a nial zawh ding hi kei, thumveina tak hi tan ci-in ah, tua na sep ding zong Topan thupha hong pia hen la. Nu Lun zong a cidam mate, a mel zong na hoih, hoih, hoih mai viau Nu Lun pen. Ka neu a kipan a hoih, tu dong hoih hi zen in ah, tu nei ing a cih bangte zong um melmel kei nu cin. A nei taktak hi ei. Lungdam ei. Pa Khup tawh a niu na dam mate, dam mahmah. Mi it, mi ngai, Pasian muangte hi mate, Pa Khup pi hi ta leh, Nu Lun hi ta leh. In tate hia, Nu Zam, amah zong den in ah Facebook a khat in comment pia in ah, Siama Zam, Siama Nu pen phak lakah a mission a sem taktak mah ahi maw? Mugo kom lai khawng un zong pai thei in ah ci-in, phak toto zong ka kihtat mahmah mission hi in ah, nakpi taka sem kipia zo, Topan a thupha piak nading maw? Tate lungdam koh ding a hiah Kawlpi pan Cin No dam ta in ah, a teci pan dan ka zakte bel a pa zong kisawl thei kawikawi ta a ci dan hi. In ah, zi khawng pai ta i teh, ko pawlpawl Sia Zam Bawi te pawl dan, Sia Kaipi te pawl dan mah, bazar kai a an teh thei puam lei thei ta ci-in ah, a cih nopna bel kisawl thei ta ci hi in ah, Siama Ngaih Lian bangin tel lo a cian a nui siuseu. Sia Tung Pau dan maw le a ci nuam pian hi in ah. Dam sinsen ta, bazar kai ta ci-in ah, tua zong lungdampih ni mate. Inn papi vai ta suak ve, nidang bel inn sung bek a om in ah, tun bel inn papi vai ta. Zingsang in ah an teh thei puam khawng zong lei ta hi, va zong ta hi, ci hi in ah, tua zong lungdampih ni. Sia Kaipi te zong nung in ah, Covid tawh innkuan un ah ana kibit cip hi in, zanin ka kiho leh na dam ung, hoih sitset ung ci a i teh, Topan ah thupha pia in damsak hoih man ka lungdam. Sia Kaipi pen Siama Ngaih Lian cih takin ah hong pattah, Siama Ngaih Lian bel pantah zo in phadawm lai. A gah ngai in ah. Kei bang 92 kum pan a hong pattah, tu dong hong pantah zo taktak ngai kei. A thungetna hat nai lo hi in teh, kisam lai hi in teh, cih khat maw. Thu na na nget mahmah lai leh, sang naupang kician khat kibehlap thei ding hi, cih khat maw. Tua teng hi in ko innkuan a ding zong lungdam kohpih un la, ka ci uh dam, ka lu dam, ka maban uh Topan a thupha hong pia in ah, kalsuan thei ung mate, ka mailam ding uh bel thungetna haksa peuhmah, tu laitak a thunget zia ding nangawn uh thu ka nget laitak uh hi. Bang hang hiam cih leh, i Kawlgam vai tawh vai kisot toto ding dan khat hi in ah, tun bel thungetna siangtak Topan hong piak ding cih ka thungetna uh hi. Sia Lian Pu i teci panna hong request nate lungdam lua hang mate, kikhop nading mun nei. Tate hi amau a court a tungte pawl pen a sawt nam hi in ah, tua pen vai hong sian baih nading ama ding zong a na vak ding ahi teh, hihte pawl hi, amau i tuahkhakte pawl pen a thu kikai toto, kikai toto, kum kivei namte pawl hi in ah, a cih takin ah vai hong sian mengmeng nading in ah thu ngen ni in ah. Tua kong gen teng pen tuni a Zoom tunga tu teng i hamphatna, tua lo i Viber group ah i thungetnget teng pen i ngetsa hi lel hen la. Tua hi in ah minute 5 sung in ah thu ngen ni in ah, online ah honsa lem lo ding ahi teh, i vekpi in ah mute ni in ah. A na ihmun uh suak kha nuam leh zong kisuang vet kei un, amen na piaksak ding hi ung. Mate amen na piak man kei uh leh ko amen na na pia ding hi ung. Mate no tangin ah amen nong na piaksak ding hi ung. In thungetna lut ni in ah, thunget ma deuh tawm sia kong a. Ken zong lungdam kohna hong nei nuam ngei nunga ko lungdam bawl ka bawl uh leh lungdam bawl ka bawl uh te ka cih takte ko ka kikhopna uh pen biakinn a tung inntekte i omna ngah zo lo in a nuai khan hong piak hi. Tua tengah kikhawm hi ve ung in ah December kha 19 ni a nunung pen. Tua ni a 21, 22 a kipan Covid ngah hong om kai ve ua. In ka vengte khat un ah Covid ngah veng aw, zani mawtaw tuang khawm ngel i te no zong na kisinsin ua ci. A masa ni a ka kisin leh lem. A zing ciangah ka ki test kik uh leh ka nau a neu pen un hong ngah maw. Tua pan a sangkhak laitak Pasian hun ah tong hi bilbel in. Tua teng tong kizom toto in ka innkuan ua na suak. Tua teng tawh pai toto in thungetna kong pulak mah bangin maw. Kuamah tekin thu ngetpih, thu ngetsak ngiat. Tua bek tham lo in ah text hong khakte hi zong, phone hong septe hi zong nakpi takin lungdam ing, na vekpi un ah zaksakna, contact na bangmah neng nong neih loh hang, nei loh ten zong kisuan na ding hi kei, na thungetna uh ah hong pulak, thu ngetpih na hih man un ah ka innkuan un ah damin naupang teng sang kah thei ta, a nu zong nasep kuan thei ta hih manin tua a masa penpen in ah Topa hong piak kik cidamna hangin ah ama min phat ung. A nihna ah thu ngetpih teng khempeuh tu nakpi takin a lungdamna thu hih tawh pan hong pulak nuam ing. Tua ciangin i thungetna vai, i vai tawh kisai hong gen put zel leng. A hoih lam ding deih sa lua kisa i vaiba group teng ka hoih khoih le bang hoih kha bang hoih khial i ding ka hiam thei lo. Nidang a message kiphiat thei kei ung cici tengin tua hong complain pen kei zong a vaiba group te ka va complain le tua ten zong na na hoih saksak i ding i ven. Bang amau lam pan hoih khial zong ai tam tuni message te ni khat nangawn om loin kiphiat pahpah mawk in a maw. Tua no kiang pan zong a kiphiat khak le tua amen i kipiak le thungetna i kidawn kikna teng maw. Tua a om kei khak zenzen leng telsiam un la hi a vaiba phungpite tawh lai ka kikhak khak ka dotdot laitakin a lem thei pen ding hong hanciam lai ning cih tua gen nuam ing. Tua ciang a nihna kong gen zalsa mah bangin ah i vaiba group pen a diakdiakin Kawlgam lam bang internet lem lo hangin a na kitat ziauziau, a na pusuak ziauziau khawng om kha. Tua hi kei leh phone pen khat veivei ei nangawn in zong i mek khial hun om ahih ciangin maw, i vaiba group pan a na taikhia kha om zenzen le kuamah kisuang peuhmah kei un. Kei kiang hong zasak un la guang kik tangtang ding hi hang. Mi khat in ah minute 1, minute 5 bek hih thungetna hong kihel pen manpha mahmah, manpha mahmah ahih manin ah pammaih sa mahmah hang. Mi khat i taisuah khak ding pammaih sa mahmah ahih manin ah kuamah kisuang het lo in ah hong contact in ah i thungetna i maban hoih takin ah i zopsuak theih nading tua i lunggulhna lian pen hi cih tua teng hong pulak nuam ing ei. In thungetna den a Sia Go Van hong cihna ban teng a zom to suak ni le lungdam mahmah ei, Topa thupha. Ina, minute 5, minute 3 pan minute 5 khawng khat hi en la tua khit takte den ina Sia Kaipi cih dan ina i thungetna khempeuh hong khupsak ding mate tawpna, hun khakna a nunung pen Siama Ngaih Lian hong kinunungsak hen la. Tua i mic tek mute in a man hoih a sak takte a man ama mic hong hong hen la. Tua khit takte i hunte a mansak hi nin. A kiho nuam lai om leh kiho nin. Kawlgam lam, Hong Kong lam, Malay lam, Japan lamte, India lamte bel zan kim mahmah ding, mate diakdiak nulun bang zan kim mahmah ding. Kisuang het lo in a na pusuak lel in cih, lunghimawh het lo in a pusuak lel in cih kigen nuam hang in. Thungetna lut ni in ei vekpi in a i mic mute in a, tua khit takte Siama Ngaih Lian in a, hun na sak takte aman a mic hong hong hen la, ama thungetna tawh i hun khempeuh tuni a khak ding hi hang. Lungdam ei le thungetna lut ni. Kote kong biak uh a vanglian Topa Pasian, leitung bup Zomite tatsat loh thungetna a ni 591 dong hong panpih a, hong makaih a, thupha hong piak ka Pasian in vangliatna, minthanna, ukzawhnate nei tawntung ta in. Amen. Topa Pasian, Covid hangin ah natna a satna a thuak mi tampite adingin thu kong ngetsak uh a maw Topa. Tampi tak mah zong Topa damnate nong piaksak a, ahi hangin Topa Pasian, tuni dongin hih natna satna in mite nawngkaisakin, gimin, tawlin, tauin, mauin, si-in om hi ung. Vanglian Topa Pasian, tuni-in ah hih Covid natna lungno tungah ahi zongin, Omicron lungno tungah ahi zongin Topa na vangliatna hong sukmitsak a maw Topa. Leimaitang panin phekhual zial bangin zialin meimual sungah hong khulsak ta in. Amen. Halleluiah. Mite tawh kisai nawn kei ta hen. Amen. Topa Pasian, tun tu laitakin zong tatsat loin ah Topa, cancer natna di, natna a neite adingin zong thu kong ngen uh a maw Topa. A diakdiakin Topa, Cing Lawh Mang, Kham Van Thang, Piang Khawm Mang, Song Khan Lian, Ma Nen Cing, Nem Man Piangte hi zong, tu laitakin a gim mahmah hi Reverend San Cung Nung adingin zong Topa hong kiko. Leitung buppi a om cancer natna tawh a gim a tawl a tau a mau, a thum a tau khempeuhte tungah Topa Pasian aw, na hehpihna khatvei hong kicingsak inla, damnate hong piaksak ta in. Liphiat natna a ngah ahi Zam Gin Cing ahi zongin, Lang Khan Khup ahi zongin, Endo Khup, Suang Dai Lo Thang, Cing Thawn Kim, Khup Khan Niang, Nian Ngai Niang, Vial Khan Mang, Go Cin Pau, Ming I, Ang Lian Mung, Au Za Da, Thang Ngaih Mang, En Khan Nangte hi zongin, Topa Pasian, Zomi sungah liphiat a a om lupmun ngakte hi zongin, leitung buppi ah liphiat a Topa, nangmah damsakna a ngak, na hehpihna a ngak khempeuhte tungah zong khatvei na hehpihna hong kicingsak in, hong damsak ta in. Topa, tatsat lo a kong nget uh, sikhum zunkhum a vei ahi Cing Khan Vung ahi, Elizabeth Mangnu, Khawm Khan Cin, Malsawmi, Tim Lun Huai, kalnatna tawh a gim a tawl a tau a mau, Topa, kalthak a ngah dia lametna tawh a nungta midangte tung panin ah Topa, kal lametna a nungta ahi Khup Lian Thang ahi zongin, Lian Mun Tuang, Tuan Nuam, Zam Khan Cin, Lang Suan Mung, Zam Nang, Pau Sian Piang, Dim Lun Niang, Khup Sian Vung, Niang Zam Lu ahi zongin Topa, sikhum zunkhum le kalnatna a vei Zomi sungah ka it ka ngaih uh mi tampite adingin ah a thakin khatvei hong kiko kik ung. Topa, na hehpihna amau tungah damna thupha hong piaksak in. Gil sung lam a dam lo nuamsan ci. Go ci hi zong, Nang Khan Piang ahi zongin, lungsim le khuak lam a dam lo Lian Za Lun, Ning Ngaih Lian, Dim Za Khawl, Halleluiah. Lo nangte a dingin a thakin hong kiko kik ung ei Topa. Hih tatsat lo a kong ngette uh nangma mai a sanhuai hong hisak o. Topa Pasian aw, guh le tangnate ahi Kam Khan Khual ahi zongin, Lian Khan Thang, Cing Ngaih Lun, Cin Do Cing, Lian Ngaih Ning, Ciang Sian Khawl le Topa a diakdiakin ah Topa suan le khak a deih ahi ko piak thei le Topa ka piak nop mahmah uh Topa. Dong Za Mungte nupa ahi zongin, Pau Khan Muangte nupa ahi zongin, Lang Tuangte nupa ahi zongin, Mang Khan Khaite a dingin a thak a thakin Topa Pasian aw hong kiko kik hi ung. Na hehpihna hih innkuante tung le a na a sate tungah hong kicingsak in. Natna satna a tuamtuam a nei ahi Mung Khan Nuam ahi zongin, Kham Khua Nangte a dingin zong Topa khatvei a thakin hong kiko kik ung. Na hehpihna amau tungah hong kicingsak inla, amau a kem a khoi siavuan siamahte le cin a khoi khempeuh a dingin zong thu kong ngen uh hi. A diakdiakin tuni-in ah Topa ko tungah, ko sungah missionary nangma na a sem ka galhangte uh, ka madawkte uh ahi LP Tuang India pan ahi zongin, Sia Kim Mang Mandalay Taing pan ahi zongin, Topa Pasian, Siamah Luai Zam Mandalay Taing pan ahi zongin, Topa Sia Cin No Dagon Seihkan ah, Topa Pasian aw, Sia Thawn Norway ah, Sia Tuang, nangmah missionary ka neihte uh Topa Pasian, ko tangin ah Topa Pasian, gam thak a nawk hih na tate hangin ah lungdam pha mahmah hi ung Topa aw. A nuntakna uh a thak a thakin thupha hong piaksak in. Ko theihpih loh haksatna a neih khah uh leh zong Topa tuni-in gualzawhna hong piaksak in ah, ka thungetnate uh Topa a gak thakin nong muhsak manin zong lungdamin na hehpihna. Tuni-in ah ka makaipi uh hi Sia Paipi le amau innkuan le a mission uh thupha hong piaksak in. Sia Go Van le amau innkuan le a mission uh thupha hong piaksak in. Inn note a ci panna hangin a lungdam hi ung. Aw, ka lawm Lun, Za Lun te ci panna hangin a zong lungdam mahmah hi ung Topa Pasian. Nu Zam Ta te ci panna hangin zong lungdam hi ung Topa. Sia Zam Bawi le ama mission le ama te ci panna hangin a lungdam hi ung Topa Pasian. Tuni-in ah hih tengah hong kihel, aw, Nu Cing te innkuan ahi zong, Ruth te innkuan ahi zong, Kim Ta te innkuan ahi zongin, Topa Pasian, ka vekpi un ah lungdam kong kohnate uh hong sang in. Thumna tauna kong neihnate uh Topa Pasian a lamdang takin hong sang in. Hih thungetna in Topa Pasian aw, nangma kiang hong tung, nangma min hong thangsak, na gam hong zaisak thungetna le kipawlnate hong hisak ta in. Mimal khat ciat le innkuan ciat le hih thungetna a kihel Topa Pasian, pawlpi nasepna, mission nasepna khempeuh a thak a thupha nong piaksak a, cidam taka nong makaih lai ding. Hih banga Zoom hunte zong nong piakpiak lai ding deih in. Topa Jesu min suang na hehpihna phatin lungdam ko in thu ngen ung, kiak kiak ung ka Topa le ka Pasian aw. Amen. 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 Lungdam e, Nu Lun, na tawl nga o, na tan na nei. Na tawl nga ning e, khat sat dik tak. Nai khat sat mahmah in te nang kiang. Tak tai. Lungdam e kei. No Sia Teng tawh hih banga kimu khawm kha thei in ah nuam mahmah ei, tha ngah mahmah ing ei. Mailam ah zong kong kihel zawh nading. Kong kihel zawh nading. Soro, soro. Soro, soro, yo ta. Ina, mangpha ci ni maw le na vek piu na, Topa thupha maw. Lungdam e. Oyasumi nasai. Oyasumi nasai, bye bye. Oyasumi nasai. Konbanwa, konbanwa. Lungdam e, na vek un ah lungdam e, mangpha maw. Live stream khak khin ang e, live stream kikhak khin e, mangpha ni e. Lungdam e, Siama Lian nang dong dam mahmah ci, cin nuam ang e. Dam. Siama Lian hong kiel ciang nop giapgiap ve aw.